Feliz anochi, bon bini den otro transmishon Bibi Direkto awe for di Salina Magia di Pasco awe nochi ta kompañá bo. Feliz anochi, bon siman, ya kaba e siman akinan. Nos ta desea kada un di bosonan hopi bendishon, hopi alegria, pasobra nos ta trese alegria den bo kas. I awe nochi for di Salina manera semper nos ta bai duna bo tur lokual ku nos tini i naturalmente pa abo ku ta drechando kas tin bon notisia pa esnan ku ta bezig Kumprando tur lokual ku nan mester pa renobá, drecha kas òf bo ta konstruyendo anto ta den kla, awel pone a bon atenshon pasobra aki rato nos ta duna bo tur lokual ku ta e ofertanan ku nos tin na Salina akinan na Paradera. I no lubidá tambe ku awenochi nos ta bai tin nos segmentonan gustá, bo ta bai siña traha diferente konnan tambe pa asina aki abo tambe por traha konnan den famia. I manera semper tur anochi ku hopi amor i hopi kariño nos ta presentá i nos ta hinka den otro magia di Pasku pa asina aki awenochi inspirá bo Pa nos ta drentando tiki tiki mas, mas serka di december. Nos te amo felis anochi na Lisanne. Lisanne un felis anochi, danki pa compaña mi awe na Salina caminda cu nos ta bay tini un variedad enorme di diferente ofertanan special pasobra nos a haya mercancia nobo y ora nos tin mercancia nobo Magia di Pasco ta kinan. Sí, claro. Bon nochi Shomara, bon nochi tur televidentenan di Magia di Pasco. Bon bini un biaha mas aki na Salina Department Store. Nos ta contento pa tin bosonan hunto cu nos atrobe, pa asina nos por mustra tur e televidentenan locual cu nos tin pa ofrece pa e temporada di fin di aña. Y manera Shomara a bisa caba, nos haya mercancia nobo y semper na bon prijs akinan na Salina Department Store. Esey nos ta conoci pa hopi tempo caba cu ta un one stop shop cu Prijsnan sumamente great aki. Dus nos ta kla pa mustra boso lokual ku nos tini. Mas aki rato nos ta bai tin esaki, pero boso bai tin diferente orarionan tambe durante dianan di fiesta, Lisan? Sí, klaro. Semper nos ta pensa pa durante di dianan di fiesta semper den ta druk kore ariba abou i nos ta ekstendé nos orarionan tambe den temporadanan di fiesta pa asina tur hende tin chèns pa pasa kumpra nan regalo, nan paña, tur lokual ku nan mester pa temporada di fin di aña. I naturalmente ku djadomingo e posibilidat ku bo por bin shop ainda trankil djadomingo esei tambe ta keda vigente pasobra nos sa ku entre otro hopi ta esnan ku kisas ta traha ainda djasabra anto boso ta habri tòg djadomingo tambe. Sí, djadomingo semper nos ta habri tambe nos ta bai rèki un tiki mas pa asina hendenan tin tempu pa bin shop serka nos djadomingo tambe. Kemen keda pendiente, aki rato nos ta bai kuminsá ku e departamento di kas ku boso nan haya di ultimo biaha nos ta tei, Lisan, boso a haya yen di produkto nobo, ami mes ta ta bes ta wak awor e ta shop riba mi mes paso ta hopi kos bunita boso nan haya, Lisan. No, nos a kaba di resibí merkansia, prema ainda ta ta sakando pa rekarga de laster momento promé ku magia di Paskua kuminsá, Pero esei ta pa mustra boso tur lokual ku nos tin pa e temporada di fin di aña i tambe nos pañanan nobo awe ami ku Shomara Mench. Las chicas del can awe especialmente pa asina aki nos pasobra duna un variedad no tambe nos tin esaki pero Lisanne aki rato despues di bon consehonan ya nos ta cuminsa wak e prome nos mester segmento Ta bai ta konan di kas, kaminda ku nos ta bai tin un variedat masha grandi me pa mustra bo i manera ku ya kaba bo sa Ivo ta bay sta shop aki den tambe pa e departamento di kabayero. P'esei nan habri ku nos, p'esei nan habri ku nos. E ta bay sta ta wak un par di sapato masha zuiver por sierto, ku merkansia nobo tambe a yega pa e damas, departamento di damas ku tambe nos e mustra i tambe kabayeronan ku tin merkansia super nice men. Sí, asina mes, keda bo pendiente pa wak lokual ku Selena Department Store tin pa ofresé. Masha bon, aki rato ora nos ta bek, nos ta bai p'e parti akinana. Mi a, sí, aki rato nos ta bek, nos ta bai p'e parti akinana, kaminda nos tin mustra bo tur e konan di kas, pa asina aki abo tambe por disfrutá aki rato. Ian is preparing for the shot. And it's a goal. Supper de lot. Awo bosonan ta bai haya. Bon bai mi yu. Bon bai mai. Mi a haya un scorpion pafó, Ruminga den kushina. Ok, mi ta manda un yegana di bia. Un di e gainan, Wak pa bo mes bin. Awor si ta bon. Ok, mi ta na kaminda. Ya mai, Ruminga haña, scorpion a haña. E matanan si ma mira un par ku pispis. Ma e ta rabia si mi laga un yegana bin hasi esei si, no? Ta bon mi yu, masha danki. Bin pa mi sunche kabes. E curandero ta desaroyá su propio técnica basá riba tur sentido i intuishon. E curandero ta sostené bo salud den su forma mas natural pa mantené bo curpa balansá na bo propio ritmo. E curandero ta ofresé producto i suplementonan natural pa complementá e filosofia di quiropraxia i e salud en general. E curandero, bo salud ta den bo man. E temporada aki nos ta reflekshoná riba e aña ku ta yegando su fin. P'esei Ardeva kier a selebrá huntu ku boso e bunita relashon aki. Nos ta apresia tur loke bo a nifiká pa nos i ta gradisí bo pa konfiansa ku bo depositá den nos kompania. Nos ta deseá ku nos kolónan por sigui aportá na alegria den bo bida durante dianan ku ta na kaminda. Arveva Paint Boutique, bo fábrika di pintura, ta deseá bo un fin di aña yená ku pas i amor den kompania di bo sernan stimá. Ku e Pasku i Aña Nobo aki iluminá bo alma, kurason i hogar ku felisidat. Ban huntu, ban enfoká riba un aña ku lo ta yená ku oportunidatnan nobo. Ban selebrá e dianan di fiesta aki rondonan ku alegria, kreando momentonan kontento i inolvidabel, selebrando bida. Setar, bo kompania nashonal, ta deseá bo un bon Pasko ku hopi amor i pas, i un aña nobo yena di dicha i felisidat. Creando conexion. Awe nochi nos ta for di Salina na Paradera caminda cu abo por yega facilmente na e rotonde y nan bo ta wak e parking lot masha grandi me mayan bo ta bin di biakinan pasobra e momentonan aki mi ta casi convenci cu bo ta bini pa un ko pero bo ta bay cu hopi mas pasobra nos tin descuento riba descuento semper nos prijsnan kinan na Salina Department Store ta e miho pa hopi hopi aña caba pero nos tin extra descuento y mercancia nobo den cas ke men awoki ta ora cu tur hende mester pone bon atencion y yega mañan rapidamente kinan. Asina mes, nos abri di djaluna pa djasabra nuebe or pa shete or non-stop y djadumingo dies or pa dos or. Ki men let's start pa boso por wak tur locual cu nos ta haña di articulonan di cas y cu special prices tambe. Awel, nos a cuminsa di biaha pasobra cortina ta un hot hot item. Anto ami mes awor a pasa Mi ta ta bezig ta wak tur tur e cortinanan, ta mi ta figure out ta cua ta e cortinanan cu mi ta pone na cas, pa match cu e colornan tambe di e muraya, bo sa cu nos hende muhernan ta no, nos mes nos mes ta bira interior designernan. Si no, nos ta bira interior designer, nos ta tur cos na cas, pero p'esey tambe nos a focus e aña aki hopi pa trece variacion di articulonan di cas aki na Salina Department Store y cu super bon prijs tambe. Aki nan bo por wak tur e variacion cu nos tin di cortinanan, cortinanan pa baño, Tin hende gusta nan simpel, tin hende gusta nan ku debuho. Nos tin e kòrànan ku ta hopi na moda pa e temporada di fin di aña, e oronan, e detaye oro, zilver, tur eseinan nos tini den un variashon hopi grandi i un preis sumamente bon tambe. Kimen si bo ta buskando pa dekorá bo kushina, pa bo kas, pa bo kamber, tur lokual ku bo mester ègt pa sinti e ambiente di fin di aña e temporada aki, nos tine aki na Salina Department Store. I di berdad bo ta haya un variedad masha grandi mes den color, den presentacion, depende kico bo kier, a nos tini akinan. Anto semper mi ta bisa pa famianan chikito bay ta esunnan grandi lisan, nos tin un variedad masha grandi mes. I si lubida nos comfortersnan a conoci pa tin e miho calidad, e prijsnan indiscutiblemente e mihonan i atrobe den tur size tambe cu bo mester pa e cama di comforters. Sí, di tur size nos ta bai di e esun mas chikito, e kama mas chikito pa e kama mas grandi ku ta king, queen, tur lokual ku bo. E sizenan ku bo mester. Nos tini esunnan ku ta bin ku e comforter so, esunnan ku ta bini ku e pillowsnan tambe. Dus si bo ta buskando full un set nobo, bo por haña akinan i nos tin tambe pa muchanan. Dus nos tini pa mucha hòmber, pa mucha muhé, tur lokual ku nan mester pasobra nan tampoko no por keda afó pa e temporada di fin di aña. Kemina akinan bo ta haña un variashon hopi hopi grandi i ku special prices tambe, vooral e 20% riba tur tur artíkulo di kas, kemen tur mat ku bo ta bai wak, Tur cortina cu bo ta bay wak, tur comforter cu bo ta bay wak, tur tin 20% tambe y hasta riba e articulonan nobo. Ke men locual ka yega awe tambe, bo ta bay haña di biaha cu 20% tambe riba dje. Ke men pasa na Salina Department Store, si bo no por yega aki, bo por yega na Marley's Fashion Center tambe cu ta situa na Bugurui. Ke men si bo no por yega Paradera, bo por yega na Noord tambe pa asina locual cu bo ta wak awor aki, bo por haña na tur dos location. I esaki ta lokual ku nos a presentá bo na e momentonan aki tur nos mat en variedat ku nos tin tambe. Manera bo a menshoná rato pasá kortina pa baño, wow! I bo ta haya nan asta ku e ringsnan tambe pa asina aki si bo no tin nelen bo ta pone di tur style ku bo kier i nos tin e serbèta ei tambe di biaha pa bo hiba pa bo match ku bo kortina pa bo baño, pa bo mat. Nos tin tur kos pa e baño ei pa e lusi e temporada kinan. Vooral si bo tin fiesta, bo tin invitadonan ta bin bo kas, bo tin tur kos akinan na Salina. Anto Lisanne, pa lokual ku ta matnan, ma bo pari mat masha zuiver, ma e printsnan ta unique, nan ta gewoon hopi trendy fashion i bo tin un tiki retro look, ma gusta e matnan akinan tambe. Sí, no, e matnan aki nos tin un variashon hopi hopi grandi, dus pa matnan di kushina, matnan pa bo pone pafó, matnan pa bo pone den kamber, i di tur gusto tambe i di tur size. Nos ta kuminsá e sizenan mas chikito, tin hende no ta gusta esunnan hopi grandi, pero tin hende ke gusta ta gusta esunnan grandi pa laga e kas sinti hopi mas grandi, i nan diferente gusto. Dus bo ta haña bo ku e designsnan simpel manera ku bo a menshoná, pero e designsnan tambe ku esunnan ku ta durf un tiki mas ku kolor tambe den nan kas. Esei tambe nos tin i nos tin di Christmas tambe, dus pa temporada di fin di aña, pa Pascu, nos tin un variashon grandi tambe ora bo ke dekorá bo kas pa bo sinti e ambiente di fin di aña. I akinan bo ta haya pa tur eskina, pa paden, pa pafó, indoor, outdoor, tur kos bo ta haya akinan i tambe loke ta hopi gusta e temporada akinan, nos kier mustra esaki tambe, pa lokual ku ta e bo sa Hopi bes hendenan ta bai dekorá ora aki na mesa. Anto e mesanan aki ta speshal, laga nos mustra bo, pa si bo ta bai tini un, bo ta bai pone un bufé na bo kas, bo bo kier paña di mesa ei ideal, bunita i den diferente sizenan tambe. Nos tine akinan i kòrda ku nos preisnan ta bon kaba, nan ta preis bon riba preis bon, ke men ta super hopi oferta bo tin akinan. Sí, esei ta korekto. Aki na Salina Department Store nos ta un one stop shop. Ke men ora bo bini bo ta bai haña tur lokual ku bo mester pa artíkulonan di kas i tambe na un super bon preis tambe. Dus tin biaha na e temporada di fin di aña ta kai un tiki mas pisá ora bo ke drecha ful e kas, bo ke drecha kushina, bo ke drecha sala, kamber. E ora ei nos ta pensa pa un bon preis tambe pa asina bo por sinti e temporada di fin di aña i manera ku bo ta wak awor aki esakinan ta nos best sellersnan, e sofa covers. Dus e sofa covers bo no tin ni Chans pa bai kumpra un nobo ni e e budget tambe, esaki ta un manera hopi mas fácil i hopi awor aki usá tambe. Dus pa kada temporada nan ta bin kumpra un koló pa asina por match e temporada tambe. Dus esaki nos tin un variedat hopi hopi grandi i kòrda bishitá nos di djaluna pa djasabra di nuebe or pa shete or non stop i djadumingo dies or pa dos or. I ku extra deskuento tambe bo ta haya tur tur kos ku bo mester pa bo kas akinan na Salina. P'esei nos kier a tuma un rato pa nos mustra bo den Mahe di Pasko tur esnan ku ta drechando nan kas, atrobe bo ta renobando, bo a kaba di drenta bo kas, anto bo mester e mihó kòrtina, e kalidat, e variedat, e largura ku bo ta desea, e blackoutsnan ku bo ta desea, òf bo mester gewoon vitrahe, Tur esei nos tin aki na Alisant. Sí, no, esaki nos tin un variashon hopi, hopi grandi i tambe na tur gusto, no? Dus manera ku bo por wak awor aki, tin hende ta gusta esunnan ku mas kolor, mas dibuho, tin ta gusta esunnan simpel, i nos tin kòrtinanan na super bon preis tambe i nos tin esunnan ku ta blackout tambe. Dus tin biaha bo no ke sinti mainta trampan ke solo ya a subi, pero akinan nos tin un variashon hopi grandi i asina pa hasi bo kas mas konfortabel i na bo gusto tambe i na sumamente bon preis. Claro, y bo tin plain atrobe, bo tin. bini ku stampsnan, estampadonan, bo tin esunnan ku ta bini den diferente presentashon atrobe di tela. E ta depende loke abo kier, manera ku nos a menshoná rato pasá, e temporada festivo kinan hopi ta buska kortina dis p'e temporada kinan, dus ku e glans di oro dje den dje, ku e glans di silver, bo ta haya un variedat masha bunita mes. Si bo ke djis us'é pa un rato p'e dianan festivo tambe nos tine, òf simplemente permanent bo kier kortina pa match ku bo kas, awèl wak akinan tin un variedat masha grandi mes. Ke men haya bo ta haya sigur kortina Pa kada un, sea ta p'e kamber, e sala, tur bo ta haya. Sí, pa tur, tur kamber, sala, manera ku bo menshoná kaba Ivo, Ivo, wak mi ta yama esei riba Ivo, Ivo ta pafó ta papia di mi p'esei. Xiomara, dus akinan tin un variashon hopi hopi grandi, matnan pa baño, matnan pa kamber, matnan pa sala, dus esaki ta un kolekshon ku nos a focus hopi riba dje aña aki, pa asina nos por ofresé tur. Tur hende tur gusto tambe y net pa e temporada di fin di aña cu un bon prijs. Kimen pasa bishita nos na Salina Department Store. Nos ta situa net na e rotonda di Paradera y nos ta habri djaluna pa djasabra nuebe or pa shete or y djadomingo dies or pa dos or. Y sigur pa e parti di matnan cu nos ta wak caba, e prijsnan ta sumamente bon y e matnan pa pa locual cu ta e bañonan, matnan atrobe pa indoor, outdoor, Tur e matnan ku bo mester bo ta haya akinan na Salina Department Store y un variedad grandi, Lisanne. Esey ta locual cu ta sorprende mi cu bo tini pa escoge. Y esey ta locual cu awe nos kier pa abo tambe bini haci bo compras trankilamente. Nos ta yuda bo si acaso bo tin potret tambe bo ta bisa no esakinan ta e colornan cu mi tin of e tegelnan cu mi tin den mi baño anto kico mi por match cune. Ey nos salesnan ta cla pa duna bo un bon servicio. Nos mes ta yuda bo tambe pa mix and match. Sí, asina mes. E nos tin tur color. Ami ya caba mi cambia mi baño tres biaha caba. E aña aki ke mi awor aki mi ta den cora y tin hendenan ta gusta colornan echt fel, colornan simpel. Dus aki nan pasa cerca nos pa bo por haña bon prijs riba tur articulonan di cas, dus locual cu bo a wak cu ta mat, cu ta comforter, cu ta sofa covers, cu ta Locual cu bo wak di cas awe bo ta haña 20% riba dje aki na Salina Department Store y tambe na Marley's Fashion Center. Y atrobe bo ta haña un variedad masha grandi. Nos por mustra bo full full tur e variedad cu nos tini den mat, den locual cu ta covers en covers ta hopi dushi mes bon bendi pasobra nan tela ta echt bon tambe di calidad. Tambe nos cortinanan ta gewoon excelente y atrobe tur e detayenan chikito cu bo mester pa cas nos tini akinan. Pero abo tin cu yega cerca nos. Claro, pasa seca nos na Salina Department Store, nos ta abri djaluna pa djasabra nuebe or pa shete or non-stop y djadomingo dies or pa dos or. Keda pendiente pa mas. Sigur cu si, aki rato nos tin mas pa bo for di Salina Department Store, pero awor aki nos ta bay cu ambiente pa nos hinca ambiente den bo hogar, ambiente den bo negoshi. Los Paranderos ta hunto cu nos y aki rato nos ta bek. A todos presentes venimos a cantar esta gaita alegre con ritmo y mucho sabor para que la gente salgan a bailar paso contagioso de nuestro parrandón. A todos presentes quieren a cantar esta gaita alegre con ritmo y mucho sabor para que la gente salgan a bailar a paso glorioso de nuestro parrandón. La gaita se canta, se baila, se goza con mucha alegría. Cantemos la gaita que es tradicional. Esa melodía muy buena para gozar. Esa melodía muy buena para bailar. La gaita se canta, se baila, se goza con mucha alegría. Cantemos la gaita que Cuatro de otra borra, burro y guaracha. Todos los muchachos queremos cantar esta parrandita con mucho sabor, que con su alegría trae la felicidad. Con cuatro y tambora, burro y guaracha, todos los muchachos venimos a cantar esta parrandita con mucho sabor, que con su alegría trae la felicidad. La gaita se canta, se baila y se goza con mucha alegría. ¡Parranderos! La gaita es tradicional. Esa melodía muy buena para gozar. Esa melodía muy buena para bailar. La gaita se canta, se baila y se goza con mucha alegría. Cantemos la gaita que es tradicional. Esa melodía muy buena para gozar. Esa melodía muy buena para bailar. Pasen la botella, vamos a brindar. A compás de gaita muy bueno para bailar. Somos parranderos con mucho sabor. Desde Gaita Alegre con ritmo tradicional. Pasen la botella, vamos a brindar. A compás de gaita con ritmo y mucho sabor. Somos parranderos con mucho sabor. Que esa gaita alegre con ritmo tradicional. La gaita se canta, se baila y se goza con mucha alegría. Cantemos la gaita que es tradicional. Esa melodía muy buena para gozar. Esa melodía muy buena para bailar. La gaita se canta, se baila y se goza con mucha alegría. Cantemos la gaita que es tradicional. Esa melodía muy buena para gozar. Esa melodía muy buena para bailar. Nos tin mas ambiente pa bo musica, paso si bo wak calendar, nos ta drentando poco poco e luna oficial di conteo tambe di december y esey ta haci cu nos tambe tin mas di presentacion aki nan di nos uh, gaitas nan artista nan keda pendiente, paso di magia tambe nos tambe tin mas estreno tambe di artista nan cu tambe presenta nan produccion nobo tambe, vooral pa fin di aña. Pa awor aki nos tambe Big Bazaar. Aki rato ora nos tambe nos tin mucho mas pa keda pendiente pa segundo tanda cu nos ta mustra lo cual ta departamento di damas y caballeros. Bon bini na Big Bazaar situa na Caya Grandi. Awe nos bin akinan paso nan a trece un coleccion super bunita pa dia di fiesta. Bin cu mi mustra ki tur bo ta haya aki na Big Bazaar. Big Bazaar ta conoci pa trece outfit nan super trendy y e biaha aki no ta un excepcion. Akinan bo ta haya paña pa hende muhe casual y elegante y den tur size. Pa tur caballero na Big Bazaar a caba di ricibi un surtido amplio di paña, di diferente style, diferente color y di tur size. Big Bazaar bo ta haya paña pa henter famia. Den e departamento di mucha bo ta bin haya paña super cute pa mucha muhe y pa mucha homber. Pa bo ku gusta drecha bo kas p'e dianan di fiesta, Big Bazaar a kaba di risibi un surtido amplio di diferente artíkulo pa kas, manera mat, kòrtina, tapijt i hopi mas. Mane boso por a wak kinak na Big Bazaar boso tin ku pasa pa buska full e outfit pa dianan di fiesta. Big Bazaar ta situa den Kaya Grandi i nan ta habri di djaluna te ku djasabra di nuebe ori mainta te ku shete or di anochi i djadumingu di dies ori mainta te ku dos or di atardi. Magia di Pasco. Bek akinan for di Salina mas aki rato keda pendiente nos ta bezig ta hikando bo den emocion e suspenso pasobra e departamento di damas shownan atencion pasobra aki rato nan se mustra bo tur locual cu ta mercancia nobo cu a yega festivo akinan pero tambe di caballeros di cora masha nechi mes aki rato nan se mustra bo esaki pa ora aki nos ta bay me and my sis y aki rato ora nos ta bek bibi directo for di Salina magia di Pasco Nos ta hinca bo den e dushi ambiente, drentando mas mas cerca di december, caminda cu e conteo oficial ta start e ora. Aki rato nos ta bek. di Pascua Buenochi manera semper ta invita abo tambe pa like, pa share, pa bisa tur hende ey Magia di Pascua ta on e momentonan aki. Manda nos bo saludos manera semper nos ta aprecia esey di curason. Ora cu abo tambe riba nos paginanan social bo ta saluda nos bisa nos unda tur bo ta sintonisa nos, bo ke manda saludos pa bo famia, esnan cu kisas ta di bishita na Aruba, haci esey y comparti alegria di ta hunto cu nos den cada edicion di Magia di Pascua. Awe for di Salina y no lubida ki rato pending nos tin nos di dos tanda tambe hunto cu Lisanne. Pero pa awor aki nos ta bay wak kico tur Seater tin pa ofrece bo e temporada aki cu nan tin hopi oferta y tambe tur locual cu ta nan campañanan. Manera ta gustumber, temporada di fin di aña a yega y Setar ta cla pa brinda tur su clientenan tur e servicionan cu nos ta brinda durante aña. E aña aki no ta falta cu Setar ta trece diferente promocion riba diferente servicionan. Awe mi ta bay elabora un tiki mas riba nos servicio di Cable TV. Den e caso aki nos tin e Setar Complete. Pa e clientenan cu no sa kico ta Setar Complete, e ta e tres servicionan hunto. Cual ta e fixed line cu ta e telefon di cas. Nos tin tambe e internet, e internet paketenan y tambe nos tin e cable TV, e plannan di cable TV. Con bo ta haci esaki? Normalmente tur hende tin e servicionan los fey otro, pero Setra Complete ta brinda bo cu bo ta bundle tur e productonan cu mi a caba di menciona hunto. Anto bo ta ricibi un solo recibo na cas. Esey lo ta hopi mas miho Ku bo ta haya diferente resibo pa diferente servisionan. Awor akinan den temporada di fin di aña nos tin un special ku Setra Complete pa nos klientenan kompletamente nobo. Dus si por ehèmpel bo a kabi traha bo kas òf bo ta bezig ku un proyekto anto bo mester di e servisionan di nos, bo por pasa kualkier teleshòp di Setar anto sera e pakete di Setar Complete. Pa nos klientenan eksistente ku tin e servisionan lòs, mi ta bolbe menshoná den e kaso aki internet, Cable TV y tambe bo telefon di cas, pasa cualkier teleshop di Setar, nos ta cla pa yuda bo pa bo bundle bo productonan hunto cu Setar Complete. Ante e ora bo ta ricibi un tablet di Samsung A shete completamente gratis den e temporada di december. Y mi por bisa acerca cu Setar Complete tin diferente beneficionan, por ehempel bo internet speed den e pakete aki ta hopi mas halto cu esun normal di internet. Nos tin hopi mas kanal pa bo, nos tin HD channels, bo tin bo kanalnan lokal sigur. Tambe nos tin e kanalnan di músika, esei bo no por lubidá riba djele si bo ke skucha un rock òf bo ke skucha un latin òf salsa, kualkier bo por haya esakinan tambe riba nos kanalnan di cable. Ke men e ta un tremendo pakete, kuminsando ya for di 194 florin, nos tin nos 60 plusnan tambe ku ta kuminsá na 169 florin. Ke men pasa nos teleshop e december aki bin admira nos nos teleshopnan, nos servicionan cu nos tin, e promocionnan cu nos tin, nos ta warda bo sigur cuminsando mayan caba. Y por ultimo, aki nan nos tin nos folleto di Pasco manera ta gustumber tambe, nos tene na tur teleshop, pasa busca dibo pasobra aki den nos tin tur e promocionnan di telefon, di cable, di internet, Pasa buska di bo y wak tur e specialnan cu nos tin pa luna di december. Magia di Pasco. Hey guys, bo bini na Red Dot Store. Ban cu mi paden. Red Dot tin diferente tipo di producto pa ofrece. Cuminsando na make-up, skincare, producto pa tur tipo di cabey. Pasa cerca nos awe na Red Dot Store, Mahuma 36 A. 585 0033. Hashtag Red Dot Store. You know when all you can see is this area here? Lines, dark circles. New Revitalift Ice Serum by L'Oreal with hyaluronic acid plus caffeine. Applied with the triple bead roller. It visibly replumps eye wrinkles and brightens dark circles. New Revitalift Ice Serum by L'Oreal Paris. Ay ay ay! Sostene bo hendenan, ta nos ku nos kumpra lokal. Sostene bo hendenan. Ki bo di? Kumpra lokal. Kos di bo hendenan. Kumpra lokal. Yuda bo ruman. Kumpra lokal. Kos di bo hendenan. Kumpra lokal. Ban kumpra lokal. Di nos pa nos mes. Ta nos mes ta sera kabes. Loke planta awe, mayan nos mes ta kome di dje. Ki bo di? Kumpra lokal. Kos di mi hendenan. Kumpra lokal. Yuda bo ruman. Kumpra lokal. Pa un mihó ekonomia di Aruba nos tur ta kumpra lokal. Di nos pa nos mes. Alan Cardo situá nèt banda di Principal Cinema na San Nicolas. A kaba di risibí un selekshon grandi di paña pa henter famia pa tur kartera. Tambe nos a risibí un kantidat grandi di artíkulo pa kas. Nos orario ta di djaluna pa djasabra di nuebe or i djesinku pa shete or di anochi nònstòp i djadumingu nos ta habrí di dies or pa dos or di atardi nònstòp. No lubidá di pasa serka nos na Alan Cardoz pa e temporada di fiesta. Nos ta warda bo! Di nos tin asina hopi bon noticia for di Salina awe, for di Paradera, caminda nos tin comparti e momento aki cu bo e bon noticia, pasobra nos tin yobida di descuento, ofertanan special, Horario nos ta rèke pa bosonan i ke bon servisio di semper pa tur, tur, pero tur famia. I Lisanne, esaki ta nos departamento di e damanan i nos ta bai start sali e momentonan aki ku plus size. Sí, esaki ta nos segmento. E awor ke nos a kuminsá ku plus size pa nos djis rekordá tur hende ku nos tin plus size, ku nos no ta lubidá di kualker tipo di figura ku bo ta, nos ta tòg adaptá na esei i shimisnan, no kosnan simpel, nada di esei, pero nos tini Hopi variashon, tin bia ora hende a pensa plus size nan ta pensa ah no djis e konan normal e simpel, pero akinan nos tin un variashon hopi grandi di blusanan nètjes, blusanan elegante, blusanan pa bo sali pa kualker okashon ku bo tini i tambe shimisnan, karson, jumper, saya, short, tur lokual ku tin di aber ku plus size tambe nos tini aki na Salina Department Store, ke men kòrda pasa serka nos di djaluna pa djasabra di nuebe or pa shete or nònstòp I djadumingo dies or pa dos or. Tambe pa temporadanan di fin di aña, mas serka di Pasku, nos ta bai rèk nos oranan pa asina tur hende tin tempu pa pasa pa por bishitá nos. I ta bai tin hopi fiesta, hopi Christmas dinners, hopi family gatherings, Christmas parties, dus lokual kualker evento ku bo tini, nos tinele pa bo. Dus nos tini shimisnan elegante, shimisnan ku glitter ku awor aki ta hopi na moda tambe. Nos tini esakinan den plus size bayendo di un XL te ku tres, kuater XL tambe. I tambe un variashon grandi di e sizenan normal ku nos tin di small, medium, large, den jumpers, den shimis, den short, den karson pa kualker okashon ku bo ta bayendo nos tini el aki i na sumamente bon preis tambe. Ke men kòrda pasa seka nos i si bo no por pasa seka nos na Paradera bo por pasa seka nos na Bugurui na Marlies. I di bèrdat e merkansia ku boso nan haña ora aki ta impreshonante. Kaminda ku nos ta wak tur size, tur gusto, tur edat ta haya un outfit aki den, Lisanne. Anto esei mi ta haya great ku boso nan ta asina servisial, amabel pa yuda. Pasobra por ta e dama ta bisa si, pero ku kua sapato mi bistiel? Será habrí, un pida hilchi, ful, Ku ki tas? Tur esei nos ta yuda bo kinan. Sí, akinan nos ta yuda bo from start to finish. Desde bo ta buskando bo shimis, despues Manera bo a menshoná kaba bo sapato, bo tas ku nan djis nos ta bai wak. Esei ta nos sekshon favorito, nos a haña merkansia nobo. Ke men pasa bishitá nos i bo ta bai haña na na bo gusto tambe, na bo budget. Ke men ora bo bin shop, si bo ta buskando artíkulo di kas, bo ta buskando paña pa bo sali, pa bo kasá, pa bo yu, tambe bo ta bai haña akinan na Salina pasobra nos ta konosí pa ta un one stop shop. Ke men pasa serka nos, nos tin un variashon hopi hopi grandi, konstant nos ta habriendo karga i awor aki lokual ku boso ta wak ta nos karga nobo, nos modelnan nobo, kolekshon nobo di shimis, blusa, short, jeans, whatever you want, kon bo ke kombin'el tambe nos tin kinan. Awor aki boso ta wak djis un tiki di lokual ku nos tin, pero pasa bishita nos, nos a purba di display tur lokual ku nos tin pa boso por wak e hopi mas duidelik i pa tur gusto tambe. Dus si bo ta buskando algu simpel, Algo casual, algo extravaganza, algo elegante, na bo gusto, na bo size y na bo budget tambe aki na Salina bo lo hañ'é. Y bunito por cierto pasobra ora cu nos ta pone nos display, nos ta pone di biaha cu sapato cu por match caba, nos ta pone di biaha cu e tas cu tambe si bo ta desea, ke men eigenlijk bo tin cu djis bisa bo sa mi kier full e outfit nan y bo ta bay cune. Sí, tambe esei ta haci hopi mas facil pasobra temporada di fin di aña tur hende ta druk, nan ta pura pura pero nan ke luci netjes. Dus esei tambe nos a hasié hopi mas fásil pa nos klientenan di tur aña pa nan bin shop lihé, pick nan favorite outfit, nan sapato, nan tas pa match kuné i e ora ei bo ta ready to go tambe. Dus esaki ta un tiki di nos akshon di hende muhé, un djis nos ta bai mustra boso asta di hende hòmber pasobra nos no por laga nan afó. Claro, y akinan nos tin e lingerie tur cos pa bo atrobe bawa cu nos tin di paña casual, bay te ultra deftig y atrobe den plus size e dressnan super bunita cu tini cu nos kier presenta pa bo, pa asina aki abo haya un bista chikito pasobra eigenlijk Lisanne nos store ta hopi grandi, nos tin hopi mercancia pa tur tur dama atrobe tur edad di nos tienernan pasobra aki rato nos tin Tambe departamento di mucha pero di nos tiener bai pa esun di mas edad mi ta bisa adulto mayor pero tur hende ta bon bini. Si akinan tur hende ta bon bini nos ta pensa manera semper nos ta conoci pa ta e one stop shop pa famia ke men pasa bishita nos pa bo haña tur locual ku bo ta buscando pa hende homber hende muhe mucha ku boso lo bai wak un coleccion grandi tambe y articulonan di cas ke men pasa bishita nos di djaluna pa djasabra di nueber pa shetor y djadomingo dies or pa dos or. I tambe nos no por laga afó e hende hòmber, nos a buska un kolekshon grandi di hende hòmber, nan tambe ta bai Christmas dinner, nan tambe ta bai sali, nan mester nan kamisa, nan shòrt, nan jeans, whatever you want, nos tin el aki pa hende hòmber i nos ta hasié mas fásil tambe pasobra tin biaha hende muhé ta bin shòp i nan ta kore buska pa hende hòmber di biaha pa hasi e bida un tiki mas fásil, kimen nos ta kòrda riba esei i nos ta kòrda riba e preisnan tambe i pa tur okashon. I kòrda ku semper nos ta haña merkansia nobo pa e temporada di fin di aña ku sumamente bon preis ke men pasa bishitá nos tambe. I di bèrdat un variedat hopi grandi no den gusto pa tur edat atrobe. Si bo kier usa algu klásiko, algu na mas trendy, algu ku ta ègt trending tambe, anos tene kinan i atrobe pakiko no? Mi ta bisa ora bo bini bai ku tur kos di biaha. Pasobra ora bo ta spara e gasolin, bo ta para trankilo afó, baha kumpra pa ful famia. I ora nos ta referí na esaki, nos tin kèts, nos tin sapato, nos tin slòf, nos tin sandalia pa e kabayero, tur kos. I by the way, di e size, nos bisa regular size, bai ta esun di mas grandi. Sí, esei tambe nos tin i akinan nos tin kètsnan di pa tur okashon, si bo ta bai sali, si bo ta hasiendo spòrt, si bo ta buskando algu kasual. Nos tin asta e bootsnan pa hende hòmber, e sapatonan pa bai sali nètjes pa kombiná ku nan outfit. Ke men un variashon grandi nos tini, ke men pasa bishitá nos. I awor aki bo sa djis wak un pida di lokual ku nos tini. Nos tin hopi, hopi mas ke men bishitá nos di djaluna pa djasabra nuebe or pa shete or, djadumingu dies or pa dos or, pa haña tur lokual ku bo mester pa e temporada di fin di aña aki na Salina Department Store. I berdad akinan ta tur kos bo tini Lisanne anto na un bon prijs i esei ta lokual ku nos kier tambe pa abo bin hasi bo kompras trankilamente i esaki ta lokual ku bo ta wak awor aki pa e kabayero pero tambe nos kier invita bo bini pasobra nos tin hopi mas di kamisanan pero awor aki ta un departamento ku tambe nos gusta nos damanan Wak e kolekshon e temporada aki di sapatonan, di sandalianan ku nos a kaba di haya. Nos tin high heels, nos tin medium heels, nos tin flatsnan. Dus nos tin un variedat masha grandi, Lisanne. Si, no, variedad di sapato, esey semper nos tini aki na Salina Department Store. Awor aki e carga cabi yega, dus locual cu bo ta bay wak awor aki ta all things blinging pa temporada di fin di aña, pa match cu bo outfit, e sapatonan cera, e sapatonan un tiki cu hilchi, e hopi cu hilchi, pa bo gusto tambe y pa match bo outfit. Ke men pasa bishita nos, esaki ta djis un tiki di locual cu bo ta wak awor aki ta locual cu nos tin, pero Prem ta sacando carga tur dia awor aki, ke men di locual cu bo ta wak awor aki, otro mañan nos tin mas variacion. Ke men pasa bishita nos y nos tin pa tur gusto tambe y di tur size, cuminsando di size 5 te cu 11. Y di berdad ta sumamente bunita, Shona. Caminda cu nos kier pa abo tambe bin haci bo compras trankilamente, den un esfera di trankilidad, relaxing, ora bo ta tuma bo decision pa cumpra bo sapato, no? Di size chikito bay te esun grandi tambe, no, Lisan, cu nos tini pa ofrece bo kinan, caminda cu damanan por bin trankilamente, size di pia chikito bay te esun mas grandi. Si, di pia chikito te esun mas grandi, berdad. Y tambe confortabilidad nos ta pensa pe y durabilidad tambe. Ke men si bo ta buscando pa cualkier ocasion, mas si bo ta bay traha, bo kier dress up tambe na trabou, bo tin bo Christmas dinner, bo kier bisti un chemise bunita pa Pasco, tur eseynan nos tini tambe. Y nos ta pensa di e teenagers nan, di mucha nan cu bo ta bay cu djis y pa mama nan tambe, pa wela nan tambe, dus pa nan por cana mas confortabel, pa nan por sinti nan mas confortabel y na nan gusto tambe y na un sumamente bon prijs. Y aki nan bo ta wak, locual cu ta mercancia nobo cu nan, manera menciona, hopi piedra, hopi briyante, pero tambe nos tin colors nan, flat colors nan, manera cu bo por usa durante full aña pa traha, pa sali, si bo ta gusta, anto tambe pida hilchi, stylish love nan, pero hopi bunita mes, y esey ta locual cu nos a trece temporada aki. Si, esey tambe nos a pensa pe y nos ta conoci pa un one-stop shop. Dus please pasa cerca nos, nos ta situa na Paradera. Y si bo no por pasa na Paradera, nos ta situa na Buguru y tambe na Marley's Fashion Center pa locual cu bo wak, bo tambe lo por haya eynan y mas variacion tambe y na mesun bon prijs cu semper nos ta conoci pe. Ke men pasa bishita nos pa asina bo por haya bo paña, bo tas, bo sapato, tur cos pa hende muhe, hende homber, articulo nan di cas, dus locual cu bo wak awor aki, pasa bishita nos pa asina bo por haya locual cu bo ta desea. Y sin lubida tas pa match, no? Pasobra nos damanan semper nos gusta busca un par, dos, tres, cuater, cinco par di sapato y nan mester match cu nos tas. Claro, esey no por keda afo, mas di tur e bulto nan cu nos tin pa carga cune, nos mester un tas sumamente nice tambe pa asina por match nos outfit hunto cu esey. Ke men tin un variacion grandi di tas nan chikito, tas nan grandi, tas nan pa bo bay sali, tas nan pa bo everyday wear. Dus pasa bishita nos, no tin nada mas di bisa cu nos ta situa na Paradera, nos ta habri di dialuna pa diasabra di 9 or pa 7 or non-stop y diadomingo 10 or pa 2 or. Y tin hopi pa bisa, cu e prijs ta sumamente bon pa locual cu ta haya kinana y kere mi full famia pa hopi, hopi aña caba ta shop aki na Salina, caminda cu nos tin e miho servicio, calidad, nos ta yuda cada famia logra nan soño nan, sea pa atrobe bo cas, sea pa temporada di fiesta cu nan bo kier bisti full famia, laga nos yuda bo. Y mas aki rato tambe, e chikitinnan cu ta nos prinses, cu nos prins di cas tambe, nos tin un departamento special pa analisa. Si, nan no por keda afo, nan ta wak mami cu papi shop, nan tambe tin cu bin shop, ke men keda penny pa wak tur locual cu nos tin pa mucha nan, regalo, sapato tambe nos ta haya di yen blings tambe pa nan, ke men keda pendiente. Aki rato. Pa awor aki nos ta bay pa mas ambiente, musica cu Los Paranderos. Aki rato nos ta back. Hey Franklin, kico tin pa awe? Well, mi bro, nan cu Parranderos nos ta bay dal cos dushi, sabroso, gaita puro. Vámonos! Quiero rendirle un tributo a todo el que sea gaitero. Porque la gaita es su fruto y es sabor de los puebleros. Por Dios que estoy orgulloso de haber nacido zuliano. Entre palos y alegría ponemos un parangón. De poder cantar hermoso y cantarle a mis hermanos. Parrandero. A la reina del folclor, entre palos y alegría, los canteros van cantando. Hay un sabor a velada, maracucha y pueblerina. Obliga a la vecina que hace vibrar la barriada. Y alegran las madrugadas. Y las noches maravillas, Qué buena suena la gaita, el ritmo tradicional con sabor a cosas nuestras. que nos dan felicidad. Qué buena suena la gaita, Vamos todos a cantar, entre palos y alegría. gocemos la Navidad. Qué buena suena la gaita, El ritmo tradicional con sabor a cosas nuestras. que nos dan felicidad. Qué buena suena la gaita, Vamos todos a cantar, entre palos y alegría. gocemos la Navidad. Y bek aki nan for di Salina nos ta presenta bo awe diferente articulonan cu ta na bon prijs caba y nan ta bay cu mas bon prijs, nos tin 20% di descuento riba articulonan di cas. Imagina bo si bo ta buscando por ehempel cortinanan pa cushina cu ta hopi nice, bo tin esunnan trendy, bo tin esunnan tradicional, pero bo tin cu yega maña akinan pa asina abo bay cu esun di bo na miho prijs. Pa awor aki nos ta bay den e cushina magico, aki rato nos ta bek. Jingle bell, jingle bell. Hey, Jeffrey! Hey, hey, bon ta, bon nochi, nos ta bek, nos ta bek, Mama Claus. Awe nochi nos tin mustra nan kos leuk. Aha. Awe nochi nos. Sushi. Tambe. Tambe. Ok, dus awe nochi nos ta bai hasi un ham. Ham, un ham di porko si. Ham di porko? Ham di porko. Ok, ban p'e. Ban p'e, ok. Shonan, prome ku ku bo ta koe ta e bo ham, esaki ta hopi importante. Bo tin ku ora manera bo haya bo ham, bo ta kita e kaska. Wak, ah, wak, bo ta kita e e e e kaska, bo ta pone esaki, pone asina kinan, anto bo ham por kushiná asina. Bo ta gewoon kòrta un parti. Sa e partinan ku ta hopi vèt asina, pero e importante ta pa bo no kita tur vèt. Ok. Ok, nos ta pone nos baki. Ya. Si, si. Pone den e baki? Aha, pone den e baki. Juist. Pisá, no? Si. Anto bo sa na unda nos a busk'é? Na unda bo sa Na busk'é? Save More. E, e nan si, wak un grandi e ham ta. Si, no? Si, ma buska esun mas grandi pasobra mi sa ku Mama Claus ku Santa Claus gusta kome kome hopi. Hopi, hopi, hopi. Ok, awor wak nos ta hasi. Prome ku nos ta hasi nos ta basha tur e juice di e pineapple ariba dje. Riba dje. Si. Basha e juice. Full riba dje, full riba dje. Riba dje. Juist. Asina. Wak pa tur kaminda e wòrdu muhá. Ya, a mens No kos. laga nada seko. Ya, No laga goed nada zo. seko, si ya. Awo esaki ta, bo ta pone bo dedenan, anto bo ta bai. No laga yun bala sali afó. No laga e balanan kai afó, No. ta mi wak. Ok, wak, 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 kuida Juist. bai. Goed zo, hè. Tambe cover full, completo. Si. Ok, awor aki nan, kiko nos ta bai hasi? Nos ta bai tira un tiki di e clavo di por di polvo. Ke mi ta mustra bo un bara, anto bo ta sigui hasi e otro, ok? No no e di mas si. E ta hole Ja. dushi. Ok, wara. Nos ta bir'é na banda, kinan. Na banda tambe. Un tiki, ya. Un tiki kinan. Un tiki kinan. Dus en bes ku bo ta pone e klabo pretu, ta pone esaki? No, nos ta pone klabo tambe. No, ba, e nan ba hasi kabo. Ok, awor, kiko nos ta hasi? Nos ta kohe e suku bruin. Suku bruin tambe, nos ta hinka asina kinan, anto nos ta hinka man, anto nos ta kumsa karisié. Nos ta karisié asina kinan, ok? La mi wak kuantu. Ok, juist. Lekker toch? Nou. Ja. Ja, ta kiko nos lo bisa? E, e, ta kon yama, ta di unda Santa Claus, eh, Santa Claus ku Mama Claus ta? Di Noordpool, na Di Noord, Noordpool. ah, Noordpool, bo ta, bo ta papia tu, tu idioma, no? Si, Ah, nos ta ok. papia tur idioma. Unda nos bai nos ta purba di papia e idioma unda nos ta. Akinan nos ta koe e pineapple. Pineapple. Nos ta pone nan riba djele. Asina kinan. Asina kinan. Ya. Anto nos ta koe e cherry. Ta bin den memey. Aha, e cherry ta bin den memey. Asina kinan. Wak kon fácil i lihé nos ta den un rato. Anto bo ta koe bo hinke den dje asina. Juist, ke ora ke bai. Pa e cherry no kai? Si, pa e ora ke bai fora e no e no slip. Ya, wak Asina kinan. Anto nos ta koe nos klabo. Bo ta tira e klabo. Hopi hende ta koe klabo hinke den dje. No. Gewoon tir'é den djele. Pasobra bo tira e puiro kaba. Si, korekto. Anto kiko ta e diferensia di ora bo hink'é aden e Pasobra wak, ya ku bo tin e puiro kaba, e puiro ya ta hasi e trabou. So bo no mester e ori. Bo ta tira un tiki na rand. Oke, bo ta koe e resto di cherry bo ta tira aki den. Pineapple nos ta parti den mitá, nos ta bash'é aki den. E ta bira manera un fiesta aki den. Juist, un fiesta. Un fiesta, mi balanan ta kai pa tur kaminda. Si, einan mes. Ya, goed zo. Kla. Ok, mama Claus, awor ki nan bo ta hink'é den forno. Ah, forno ta kayente no, watch out. Pasobra abo sa ta kon ta sneu so bo sta aya. Si. Ok, nos ta hink'é, push'é, push'é sin miedo, ya, goed zo. Hink'é den. Juist. Sere porta. Anto esaki kada 40 minuut Nos ta bin bek anto nos ta muhé. Ku kiko? Ku e likido di abou i e likido ku ta sali di djel anto nos ta keda bañ'é. Alright? Ok mama Clau. Sa ki 40 minuut, despues di 40 minuut bo ta keda muhé asina pa mi full anto despues nos ta boli mand'é. Sa ki ta pasa dos biaha. Ok, ta keda mas o menos un ora i un ora i mei, un ora i 40 minuut. Bèrdat? Ami tin gana di dal un hap kaba pasobra e ta mustra hopi bon kaba. Ya, zeker. E ta hole dushi. Ya. Anto esaki nos ta begin ke bek den fòrno. Aha! Bo a skucha? Ok, awor ki nos ta bisa ke. Wow! Wow! Tremendo! Mama Claus, wak oki. Ah, wak e. Wak e. Lekker man. Wow! Wow! Nos koe ku chu. Mama Claus ta koe purba. Porky, ban purba. Nos ta korta e rand asina. E, e. Wak kos aki. Ok, esei ta pa bo. Ah, esei ta pa. Mi ta purba e otro resto. Ah, bo ta purba e, ah, ok. Si. Nos por be. Lekker hè? Como ta bisa lekker? Hopi dushi toch? Ah ok. Hopi bon, hopi bon. Awel, shownan, esakinan nos tin, mi tin planea di pone pa boso wak con e con nan ta keda. Sí, e mi ta kere asina ta bon of no? Pasobra e resto mi ke hiba pa pa Klaus. Sí, no? Anto esaki nos ta kohe, nos ta pone riba dje, esaki nos ta pone asina kinan. Juist, nos ta kohe un mata berde, bo mesa pa e bishitantenan por haya un kos leuk, hè. Anto bien ta asina kinan. Anto nos ta kohe nos sous. Mama Claus ta bash'é, ne? Mama Claus ta kon bash'é di kinan a bin abou. Pero ke e esun di sopi, si. Anto bo ta bash'é un tiki asina aki den dje. Oh my God, Mama Claus. Wat lekker, hè? Shonan, esaki ta nos ham di Pasco. Boom boom boom, keda bo e nana mes, pasobra kumprando bo kona na Safemore, bo ta bo ta bin ku produktonan asina. I na e momentonan aki nos ta kompañá bo, esaki ta Magia di Pasco, danki na tur esnan ku ta mandando nan saludos ku semper ta huntu ku nos den kada edishon, nos ta asina kontento ku tur e saludosnan i ku tur esnan ku semper pa hopi aña ta kompartí tur e temporada dushi aki ku nos. Pa awor aki nos ta bai yuda bo pa bo tambe traha konan fásil den famia òf abo mes si bo ta gusta traha konan abo mes na kas, obranan di man, diferente proyektonan ku bo kier hasi konan riba bo mes, awor esaki kisas ta un idea pa bo. Nos ta bai un rato asina pa e segmento di Allison di Do It Yourself. Si bo ta un persona cu ta gusta come cos dushi of simplemente kier decora bo hogar cu un tema unico, awe den nos segmento di DIY nos ta bay mustra bo con pa traha un decoracion di cupcake. E decoracion aki por worde usa como decoracion pa kerstboom tambe. Pa por traha e dekorashon di cupcakes aki bo ta bai tin mester di kahanan den forma di silinder. Marka e rand di e kaha huntu ku e tapadera ariba un foam di glitter i kòrta esaki afor. Pega e pida foam di glitter rònt di e kaha. Hot glue e tapadera ariba e kaha. Pa e frosting di e cupcake bo ta kuminsá pega e plushi rònt di tapadera. Pega un foam rondó na e parti mei mei di e tapadera pa asina no usa hopi di e plushi. I hot glue e plushi rònt di esaki. Te ora ku e frosting ta keda na bo gusto. Si tin otro obheto rondó por usa esaki tambe. Den e video a decora e frosting parti ariba cu cherry y sprinkles artificial. Y pa e icing ariba e frosting a usa un verf cu ta duna un efecto 3D. Pa e frosting bo por decora esaki manera bo curason creativo ta desea. I si bo kier usa e dekorashon aki den bo kersboom, bo por traha un buraku na e parti patras di e cupcake i hot glue un skewer den dje. E dekorashon aki bo por us'é rònt di bo hogar i tambe por hink'é den bo kersboom. Biu Directo for di Salina, nos ta invita abo tambe pa mañan bin akinan di biaha, si no, manera bo haña un chance pasobra nos horarionan un bes mas aki rato nos ta bay bisa nan pa asina tur hende corda y hasta djadomingo nos ta habri Lisan, pasobra ta hopi importante e horario pasobra hopi bes hende ta bisa si pero mi ta traha mi no por horta un shot bini, mi ta cla te atari lat pero nos ta habri tambe extra hours e dianan di fiesta y hasta weekend nos ta habri. Sí, nos ta habri asta weekend, djasabra di nuebe or pa shete or i djadumingo dies or pa dos or. Ke men pasa bishita nos, un djis nos ta bai menshoná e dianan ku nos ta bai ta mas largu habrí, ke men keda pendiente riba nos Facebook pa asina nan por ta nan sa tambe e orarionan ku nos lo tin pa e temporada di fin di aña. I a petishon di públiko, nos tin ku mustra bo promé ku nos bai Pa nos departamento di muchanan, nos ke mustra bo rato comfortersnan, paso apart banda di e coversnan ku nos nos a menciona rato pasá, ku ta esunnan mas bendí, nos comfortersnan ta super, pero e un di e miho itemnan aki den pa kas, paso esaki ta super bunita Lisan, i no es eso, nan ta duradero no, bo ta laba nan, nan ta keda, bo ta saka nan for di dryer, nan ta keda super bon, i bo por bai añas ku nan, Lisan, enton p'esei mes awe nos ke invitá e pueblo di Aruba pa bin, Si bo ta bai ta cambiando tur cos na bo cas y bo kier haci tur cos, bo ta bisa un solo haci, bo ke kita comforters bieu tira afo y bo kier tin nobo, awel nos ta invita bo bin kinan pasobra nos tin extra descuento pa asina abo tambe pa bo bin shop kinan. Pero prome ke esey nos kier recorda tur hende cu temporada di bo sa. Muchanan ta wardando e temporada akinan pa nan haya koe hunga. Ami mes ta wardando pa mi haya koe hunga. No sé kle pasa, ami tambe, claro, nos tur tin un mucha den nos. Ke men imagina bo ku kinan nos tini pa tur ora ku mami ku papinan bini kòrda ku nos departamento di koe hunga tambe nos tin hopi hugete den dje. Sí, tambe nos no por lubida nos departamento di koe hunga, Sinterklaas ta bin, Christmas ta bin, tin yen di birthdays December tambe, kimen nos no por laga afó e muchanan, y nos tin hopi bon prijs tambe, un variacion hopi grandi tambe pa mucha homber, pa mucha muhe, esunnan di mansion, te na teenagersnan tambe, dus locual cu bo ta buscando pa regala e ser keri, akinan bo por pasa na Salina Department Store. I atrobe pa mucha muhe, mucha homber, depende ki edad e tini, bai te esun tiki mas grandi, nos tin e regalo ey cu nan ta buscando, bo sa tur mucha e temporada aki ta warda sikiera un cariñito, algo chikito, no mester ta grandi tampoco, depende loke bo por afford, nos ta invita. Y by the way, nos prijsnan pa juguetes pa cu hunga tambe ta esun miho aki nan na Salina, djis pasobra nos ke yuda mami cu papinan tambe pa asina nan por cumpra e regalo ey. Bo sa di biaha bo ta cumpra e regalo, bo ta laga nos, nos ta wrap e pa bo, E ora di biaha bo ta surprise tambe pasobra por ta ta bisa pero mi no wak mami ku papi kumpra nada pa mi pero ya bo pasa man kuné ba duna nos salesnan ta hasi un wrap pa bo bunita i bo ta bai ku bo regalo. Si tambe nos ta pensa vooral pa e budget tambe dus si bo ta algo chikito so bo ta buskando tambe nos tin ele aki na Salina Department Store awor aki tur kos ta bira karo pero nos ta purba di mantene un bon prijs pa asina tin hende tin famianan di kuater sinku yunan pa asina tur yu por haña un regalito un detaye chikito Y tambe nos tin accesorios tambe pa match bo outfit, pa duna pa regalo tambe. Kimen pasa bishita nos na Salina Department Store di nuebe or pa shete or non-stop y djadomingo dies or pa dos or. Y tambe nos no por lubida e tasnan cu ta super super trending pa e Gusta nan. Nan tin hasta luz cu nan ke men esey ta echt e extra touches to it. Esaki ta nos coleccion nobo pa tasnan di mucha ke men bo tin e chikito, esunnan tiki mas grandi, esunnan cu luz y tambe nos Christmas hats tambe ke men tur hende ta celebra E Christmas na trabou pa asina bo por decorá bo lugá, bo outfit. Tambe akinan nos tin el'e na Salina Department Store. Ay fantastico e tasnan ki anto cu nan look tambe, vooral si nan ta muchanan bo sa nan ta gusta bisti a la moda, awel akinan nos tin accesorio manera bawai departamento di accesorio di biaha pa bo fix esaki tambe. Anto departamento di mucha na e momentonan aki bo ta cuminsa wak e zapatonan di mas bunita Lisanne, manera bo a menciona Designersnan di moda, vooral di sapato pa mucha y hasta den vestuario, nan ta haci e conan mas trendy posibel, mas leuk posibel pa muchanan, pa asina nan tambe ta na moda, Lisa. Claro, y manera awor y bo sa awak e seccion di hende muhe tin e sapatonan bling bling, awor aki tambe tin di mucha ke men e chikitonan tin bia nan ta wak mami shop y nan tambe ke match hunto cu mami, nan por haña akinan ke sapatonan cu un ti. Tiki hilchi, e sapatonan plat, e sapatonan ku detayesnan riba dje, e sandalianan pa asina nan por match nan Christmas look tambe. Hopi na skol nan ta regel Christmas dinner, anto ori nan ke bai kombina ku nan tas, nan shimis, nan sapato huntu ku esei. Dus aki nos tin un variashon Hopi hopi grandi dus di e bailarinanan, e sandalianan, e catsnan, tur eseinan nos tin aki na Salina Department Store. Y nos ta habri di nuebe or pa shete or non-stop y djadomingo dies or pa dos or. Y semper na e temporadanan cu ta yegando mas cerca di Christmas, mas cerca di Pasco, fin di aña, nos ta extende nos horarionan pa asina tur hende por haña chens pa pasa shop cerca nos aki na Paradera. I aki ta unda ku bo ta wak ku asta pa e mucha hòmber tambe, pa e prens di kas tambe. Nos tin un variedat grandi, pasobra e mucha hòmbernan tambe merese mihó, nan tambe mester bisti na moda igual ku papi. I nos tin, ey, mi ta bisa bo no, kidenan tin e variedat di e drèsnan òf e outfit pa e prens di bo di kas. Masha leuk mes, kual nos tambe ke invitá bo na e momentonan aki bini ke chikitin, laga e skohé. Klaro, pasobra e temporada akinan festivo, nos tin. E dress einan pa bo yu ku ta lag'el ègt like little princess. Sí, eseinan ta hopi hopi cute i nan ta bini ègt diseñá kaba ku nan nan belts, nan nan strekjesnan, tur eseinan tini i esunnan mas simpel di un kolor pero tambe tini ku dibuhonan, ku glitters, ku designs, tini ta gusta tene mas largo, un tiki mas kòrtiku i pa tur okashon eigenlijk. Dus si bo ta preparando pa bai un Christmas dinner, Si bo sta preparando pa celebra Pasco, fin di aña, aki tambe bo ta haña un coleccion basta grandi pa pa locual cu ta paña pa mucha, pa mucha muhe y pa mucha homber tambe cu nos no por laga afo cu un djis bo solo wak, pero nos tin un variacion hopi hopi grandi y nan ta masha cute mes. Si, mi gusta e zapato cu ta match ideal, masha bunita cu nan, pasobra kiden nan tin. Party style, mi ta bisa bo, mas style ke esunnan di adulto me, anto nan ta asina leuk y na bon prijs. Mi ta keda menciona esaki cu nos ta un departamento pa famia chikito y grandi. Nos tin e size chikito pa nos muchanan, bay ta esun tiki mas grandi, pe ora abo tambe por bin shop cu bo chikitin of si abo mami ta shop pa full famia, awel e bon noticia ta cu nos prijsnan ta sumamente bon. Sí, no, e prijsnan ta hopi bon y manera cu nos ta conoci pa hopi tempo tambe ta un one stop shop cu ta pensa pa mama, tata, yu, ruman, prima, primo, tur locual cu bo por pensa ki den bo lo haya aki na Salina Department Store. Ki men pasa bishita nos awor aki bo ta wak un coleccion di e mucha hombernan, nan tambe no por keda afo, ki men bo tin camisa, bo tin polo, t-shirts, e setnan, short, carson, jeans, keds, sapato, tur locual cu tin di haber pa un mucha homber. Chikitin tambe nos tini aki na Salina Department Store y tambe un coleccion grandi. Semper nos ta focus riba esey, nos ta haya mercancia cada siman tambe pa te cu temporada di fin di aña. Ki men pasa bishita nos, bo ta haña el en un sumamente bon prijs y nos ta warda bo aki na Paradera. Di berdad y e prijsnan ta sumamente atractivo pasobra manera Liseanne a caba menciona ora cu bo tin mayornan cu tin dos o tres of cuatro of mas yu akinan bo ta spaar den cartera y tur mucha por bisti na moda tur mucha pa tur ocasion pa e temporada akinan di fiesta bo ta haya e size di mas chikito bay ta esun di mas grandi un bes mas Dus tur tur kos bo ta haya aki nanan kaminda ku nos kier mustra bo ku den sapato atrobe den su jeansnan manera Lisiana a menshoná kasual, deftig, tur okashon pa tantu mucha hòmber komo mucha muhé. Sí, no pa mucha muhé i mucha hòmber ki men pasa bishitá nos, nos abri di nuebe or pa shete or, di djasabra pa di djaluna pa djasabra i djadumingu dies or pa dos or i tambe kòrda ku nos tin un variashon hopi grandi di sapato pa mucha muhé. Esunnan ku blinknan awor aki ta hopi na moda i bo ta haña nan sumamente bon prijs aki na Salina Department Store. Bo por match bo shimis, e e sapato kuné, tin ta bin ku hilchi, tin ta bin flat, tin ta gusta e bailarina, tin ta gusta e sandalianan. Dus pa tur gusto aki bo lo haña na Salina Department Store. Kimen no keda afó p'e temporada di fin di aña aki, nos ta warda bo akinan na Paradera. Fantástiko, Liseanne. I atrobe Nos ta warda abo. Full famia por baha no, pasobra nos tin un amplio lugar pa para auto efo, pero paden tambe ta masha grandi mes ke men yega ku full famia. Akinan nos ta trata bo manera famia. Pasobra esei Salina Department Store ta un departamento to pa full pero full famia i ke miho prijs e temporada akinan. Danki Lisèn. Masha danki Shomara. Bo sa ku akinan semper bo ta wòrdu sirbi manera famia. Pero pa ora aki mas ambiente, mas músika, Los Paranderos i aki rato nos ta bèk bibi direkto for di Salina Department Store. A todos presentes venimos a cantar esta gaita alegre con ritmo y mucho sabor para que la gente salgan a bailar paso contagioso de nuestro parrandón. A todos presentes quieren a cantar esta gaita alegre con ritmo y mucho sabor para que la gente salgan a bailar a paso glorioso de nuestro parrandón. La gaita se sale, se baila, se goza con mucha alegría. Cantemos la gaita que es tradicional. Esa melodía muy buena para gozar. Esa melodía muy buena para bailar. Se canta, se baila, se goza con mucha alegría. Cantemos la gaita que es tradicional. Esa melodía muy buena para gozar. Esa melodía muy buena para bailar. Cuatro de otra borra, ruro y guaracha. Todos los muchachos queremos cantar esta parrandita con mucho sabor, que con su alegría trae la felicidad. Con cuatro y tambora, burro y guaracha, todos los muchachos venimos a cantar esta parrandita con mucho sabor, que con su alegría trae la felicidad. La gaita se canta, se baila y se goza con mucha alegría. ¡Parranderos! La gaita es tradicional. Esa melodía muy buena para gozar. Esa melodía muy buena para bailar. La gaita se canta, se baila y se goza con mucha alegría. Cantemos la gaita que es tradicional. Esa melodía muy buena para gozar. Esa melodía muy buena para bailar. Pasen la botella, vamos a brindar. A compás de gaita muy bueno para bailar. Somos parranderos con mucho sabor. Desde Gaita Alegre con ritmo tradicional. Pasen la botella, vamos a brindar. A compás de gaita con ritmo y mucho sabor. Somos parranderos con mucho sabor. Que esa gaita alegre con ritmo tradicional. La gaita se canta, se baila, se goza con mucha alegría. Cantemos la gaita que es tradicional. Esa melodía muy buena para gozar. Esa melodía muy buena para bailar. La gaita se canta, se baila, se goza con mucha alegría. Cantemos la gaita que es tradicional. Esa melodía muy buena para gozar. Esa melodía muy buena para bailar. I nos ta bek akinan for di Salina, nos ke kòrda bo riba nos kampaña di e Prijs Mágiko. Si abo tambe ke partisipá, e ta fásil riba nos plataforma soshal, bo ta bai, bo ta wak e produkto, anto e tini multiple choice, ke men bo tin A, B òf C. Anto bo ta pone kua abo ta kere ku ta e prijs mas serka di e produkto òf esun ku ta korekto, i asina bo tambe por logra kai pa asina bo partisipá, pa bo tambe bai partisipá i wak e premionan ku bo por gana si abo sa e prijs korekto, e prijs mágiko. Asina tambe ta invitá bo pa bo tambe hasi esaki n'e momentonan aki. Pa ora ki e bon konseho aki rato nos ta bek bibi direkto for di Salina. E temporada aki nos ta reflekshoná riba e aña ku ta yegando su fin. P'esei Ardeva kier a selebrá huntu ku boso e bunita relashon aki. Nos ta apresia tur loke bo a nifiká pa nos i ta gradisí bo pa konfiansa ku bo depositá den nos kompania. Nos ta deseá ku nos kolornan por sigui aportá na alegria den bo bida durante dianan ku ta na kaminda. Arveva Paint Boutique, bo fábrika di pintura, ta deseá bo un fin di aña yená ku pas i amor den kompania di bo sernan stimá. Ku e Pasku i Aña Nobo aki iluminá bo alma, kurason i hogar ku felisidat. Ban huntu, ban enfoká riba un aña ku lo ta yená ku oportunidatnan nobo. Santa Claus a yega Aruba y bon carga! Net p'e temporada mas dushi di aña cu Febreze The Holiday Collection. Cuatro aroma exquisito pa bo ta the hostess with the mostest. Yena bo hogar cu aromanan dushi manera fresh baked vanilla, cranberry tart of e aroma navideño di apple cider y winter spruce. Refresca bo cas, elimina olornan desagradabel y agrega mas alegria na bo dianan di fiesta cu Febreze Holiday Collection. Obtenibel na bo supermercado preferi. E curandero ta desaroyá su propio técnica basá riba tur sentido i intuishon. E curandero ta sostené bo salud den su forma mas natural pa mantené bo curpa balansá na bo propio ritmo. E curandero ta ofresé producto i suplementonan natural pa complementá e filosofia di quiropraxia i e salud en general. E curandero, bo salud ta den bo man. Beyond situá den Certified Mall tin e kushinanan di mas bunita i moderno di Alemania. Tambe nos ta spesialisá den baño, sala i tur nos merkansia ta di alta kalidat. Nos orario ta di djaluna pa djabièrna di nuebe or pa sinku or, djasabra di nuebe or pa dos or di mèrdia. Pa kualkier sugerensia òf pregunta por yama libremente na 593 46 74. No lubidá di pasa na Home Beyond. Nos ta warda bo! Ban selebrá e dianan di fiesta aki rondonan ku alegria, kreando momentonan kontentu i inolvidabel, selebrando bida. Setar, bo kompania nashonal, ta deseá bo un bon Pasko ku hopi amor i pas, i un aña nobo yena di dicha i felisidat. Creando conexion. Ay ay ay! Sostené bo hendenan, ta nos ku nos kumpra lokal. Sostené bo hendenan. Ki bo di? Kumpra lokal. Kos di bo hendenan. Kumpra lokal. Yuda bo ruman. Kumpra lokal. Kos di bo hendenan. Kumpra lokal. Ban kumpra lokal. Di nos pa nos mes. Ta nos mes ta sera kabes. Loke planta awe, mayan nos mes ta kome DJ. Ki bo di? Kumpra lokal. Kos di mi hendenan. Kumpra lokal. Yuda bo ruman. Kumpra lokal. Pa un mihó ekonomia di Aruba nos tur ta kumpra lokal. Di nos pa nos mes. For di Salina na Paradera nos ke gradisí bo Lisanne, bo tata tambe Kamal. Prem ku traha duru awe yu, Prem ke gai ke bai djem bin ki den habri kahanan, saka merkansia nobo i atrobe na tur bosonan ku semper ta kompañá nos i tur esnan ku ya ta prepará pa mañan, nan sa kaba unda nan mester ta i nan mi ta Casi convenci nan ta wara prem yega pa bisa habri lugar pa caba. Nan ta yega prome cu prem, pero no. Nos ta contento pa por tin magia di Pasco hunto cu nos pa asina mustra e televidentenan locual cu Salina Department Store tin pa ofrece p'e temporada di fin di aña. Corda bishita nos di djaluna pa djasabra nuebe or pa shete or y djadomingo dies or pa dos or. Y mas cerca di Pasco nos ta bay Pone nos orarionan, nos extended hoursnan tambe, ke men keda pendiente di nos Facebook page pa asina bo por wak tur lokual ku nos tin nobo tambe aki na Salina Department Store. I no lubida ku departamento di kas nos tin di nos deskuento, ounke nos preis ta bon kaba, Lisanne. Sí, nos deskuento ta keda all year around i riba merkansia nobo tambe bo lo haña 20% off tambe riba tur artikulonan di kas. Ke men pasa bishita nos, nos ta warda bo aki na Paradera. Danki Liz pa kompañá mi awe. Di berdad nos ta aprecia y gradici cada un di bosonan cu tambe a compaña nos den otro transmision bibi directo awe for di Salina. Danki, hopi bendicion pa bosonan y cu Dios su poder djaranson nos ta topa bek for di Trash by Ronchi. Danki, basta dushi, drumi dushi, haci tur cos bon mucho, nos ta topa bek djaranson.